Samne ayan, banner samne ayan. Banner lo loge ayan. Social media no belai khe khakchangma hambai mario. Tangwi himale bwskang 16 tarikh o chini kaisa kotorma Bidhan Sabha vote phai tongo. Aboni bagwi ei 42 Omorpur o bo kaisa bukung bara ba Tiprasa wngwi dirgho 70 bosor oro jaga o kuno omo hai khe batainai maya. Chini bubagra chwngno yaphari rikha ostro bwskang 16 tarikh o norok bo fight khlai di hinwi. O constituency wngkha Omorpur 42. Notun Bazar ni Khedanal hoite ei Notun Bazar porjonto tini jubok rok rally khainai. Tini oro jaga o kuno parents body kwrwi, kuno TWF bo kwrwi. Sudu youth ni kaisa rally. Aboni bagwi chwng bwskangni je choba, bwskangni je vote, aboni bagwi chwng Omorpur 42 o bo chwng Tiprasa wngwi batainai. Already chini thani o ostro tiyar, bwskango ei Omorpur 42 o chwng kwplai wngwi bwskangni Greater Tipraland no chini bubagrani yago yapharwi rinai hinwi chwng kha khlai je bubagrani dagimano chwng samung tanglai tongo. Bubagrani twi dulma bai Tipra Mothani bwkhaktwi nwng o taklaini hwnani o bisio nwng puila batainani thangwi tongo Tipra Mothani bwkhaktwi. Hwnkhe phiyaba tabuk nini kharogo uansukmung tamo tong, nwng kwplai khai bwswk jora twi twlangwi thangmano o, tamo hwnai, buini dophani borok bai choba khlai? Ani bwkhao kuno mane nisik, mane kuno chinta kwrwi, ang jesa khe bono o 42 Omorpur o kwplai wngnai, jonogon thani, joto thani ang kaisa kaham no suggestion mano, jonogon ani ukulgo jotono tongo hwnwi ang kha khlaio.